Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. Ad nebdu kan, malheureusement, 2 minutes, 1 minute après le lancement du direct, teḍra-d une déconnexion. Une déconnexion, rapidement réussi la reconnexion, maɛlic. Neḍmeɛ kan ma yella kra n wabɛaḍ i ɣ-ixeddmen aɣbel akini, ad t-id-yehdu Rebbi, ad ɣ-yeǧǧ ad nqeṣṣer. Nekni nebɣa ad nexdem un travail normal, un travail n watmaten, akka i d-yettabaɛen tarbaɛt ilmeẓyen inaddalen n Leqbayel, u nettawi-d diɣenni les informations d'utilité publique, et donc c'est pas des polémiques, c'est pas une émission basée sur les polémiques, c'est une émission basée sur l'information, l'éclairage, c'est tout, sans rien, sans aucune autre prétention. Donc, wi ɣ-d-ismeḥsisen, ad nini kan, ad nini, ad yehdu Rebbi, ad ɣ-yeǧǧ ma yella ikcem-d le système, ur ẓriɣ ara comment, j'ai vérifié kul ḥaǧa, vérifié kul ḥaǧa, acu ɣef i d-yettili akkagi la déconnexion akini. Globalement, j'ai allégé le système diɣenni, bac akkenni ad yelḥu akken iwata. Xedmeɣ une latence faible, bac akkenni ur d-tettbloki ara. Donc, tura, ma tella-d la déconnexion, balak d internet ur ileḥḥun ara mliḥ daki ɣur-neɣ, daki, ama daki Tizi Uzzu, ama anda nniḍen. Donc, tettili-d la déconnexion, tiswiɛin, imi ara tɛeṭṭel plus de 10 secondes, tettruḥ complètement. Donc, dinna, ilaq ad nɛiwed ad nrelansi, amek i s-qqaren, ad nrelansi le direct-nneɣ. Malheureusement, d waki kan i nesɛa, i nezmer ad t-nexdem. Jusqu'à présent, kulci ileḥḥu. Ami d tineggura-yakini, tineggura-yakini ur neẓri ara. Ɛla kulli ḥal, j'ai reçu akkagi certains signaux n wid yellan contre l'émission akini. D acu ara sen-iniɣ, yiwen ixdem-aɣ-id un message, un message hostile. D acu ara s-iniɣ, nniɣ-as nekkni nxeddem s nniya-nneɣ, ma yeǧǧa-yaɣ tranquille d lɛali, ma yezmer ad ihudd ayen i nxeddem, igenni iṭṭef uqerruy-nneɣ, iseɣḍel-it-id. Waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ass-akini d acu i f ara d-nawi? Ad d-nawi, akka d-twalam, le titre de l'émission, ass-akini ketbeɣ-t-id, la JSK dégage la sérénité malgré la sanction-nni i d-yeɣlin, malgré lxeṭṭiyya-nni i d-yeɣlin ɣef la JSK. Meɛna, akken tettwalim, akken ara d-twalim, ffɣent-d des images anda leqdic yettkemmil, yettkemmil akken iwata di tama n Buqbu, anda ass-akini ara yessali le stage-nni i d-yellan dinna. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini. Les images, newwi-d akka kra les images bac ad tent-id-twalim, anda ad teẓrem belli, amek i s-qqaren, la JSK tettkemmil di leqdic-is, anta les images i d-yeffɣen, donc, fin de stage à Uqbu, imyuraren wwin-d, amek i s-qqaren, des images akini, photo souvenir, di Ifri Stadium. Dagi akka tettwalim diɣenni, c'est un échange, unat diɣenni de cadeaux, de reconnecté, reconnexion réussie, teqqel la reconnexion. Ur ẓriɣ ara, balak ur umineɣ ara kan akka i d-tili. Il y a un problème de connexion akini. Donc, d acu ara d-nini, ad neṣbret. Ncallah, ncallah ad naẓ ar zdat. J'espère que ur se déconnecte ara complètement. Bac ad tessiwḍem ad tessiwlem, parce que ma tella la déconnexion, ula nezmer walu, ur tizmirem ara ad tessiwlem, ur tizmirem ara ad d-tikim di leqdic-nneɣ. Voilà, donc, malheureusement, akkagi, soit diri-tt la connexion ussan-agi dagi ɣur-neɣ, soit c'est autre chose, ur neẓri ara. Et ça, je suis complètement perturbé, ad wen-iniɣ surfet-iyi, ur nettɛeṭṭil ara, pour éviter kan aynat ad nesɛeddi les images. Vraiment perturbé par les déconnexions akini i xeddmen, wi ɣ-tt-ixeddmen, ur neẓri ara ansa d-tekka, ma di YouTube neɣ d ansa nniḍen, ur neẓri ara ma dinna yella le problème, ma yella logiciel i nessexdam i d-tili la déconnexion akini, neɣ ayen nniḍen, ur neẓri ara. Pour le moment, aql-aɣ yid-wen, nseyyi, on essaie de répondre i winat, nseyyi ad nexdem l'émission-nneɣ, ma yella tura ad tesbloki akkagi. Je suis désolé, ad wen-id-heddreɣ ɣef waya ad ttɛawadeɣ, à quoi ça sert? Donc, voilà, mazal tamsalt n la suspension n Crif Mellal, tura ad ilin les délais, acḥal ara tayeḍ, ma teḥbes complètement, reconnexion réussie. Mais c'est vraiment embêtant. Une déconnexion dernière, ttwaliɣ dagi parce que m'informe belli il y a une déconnexion. Ur neẓri ara, balak, on va relancer tout le système. Nwiɣ, je l'ai allégé, nwiɣ ass-agi ad yili kullec akken iwata. Malheureusement, je constate belli lḥala, toujours, ça ne va pas. Donc, ad wen-iniɣ, melmi teḥbes, teḥbes, ad nelḥu, melmi i teḥbes la connexion, on arrête, voilà. Ad wen-sɛeddiɣ ttṣawra akini, en même temps, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayakini, aql-aɣ dagi yid-wen. Allô? Allô? Salam, lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? Lwennas si l'Italie, Florence. Lɛeslama-k a Lwennas, si Florence, si l'Italie, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, lḥemdullah, txemmem kan ar yid-k akken JSK baqi xir ma. Ula d nekkni nesɛa un problème deg winna, taki l'émission akini, nesɛa un problème de connexion. Nekkini siwleɣ-ak-d ɣef wannect-agi, kečč ɣef le problème aki la connexion. Ih, d acu i tettwaliḍ deg-s? Nekkini ad twaliḍ teqqareḍ ur ẓriɣ ara, tban am tafukt a Dda Muḥ, tban am tafukt, amek ala keččini kan? Eh, baba, akkagi tura tella une Tban bla ma newḍeḥ-d kullec, bla ma tban am tafukt, sabotage, am lukan, matalan aṭas n medden ad sen-nini, balak la connexion, mais ala keččini. Wallah, vraiment, aql-aɣ atan tura akkagi, truḥ la connexion diɣen, Ih, ala keččini, ɣur-neɣ tura presque qrib 6 yam neɣ 8 yam akka, kif kif. Voilà, c'est vrai. Yernu, pendant la journée, kulci ileḥḥu.